Mana ya tuh cewek? Biasanya jam segini dia lewat sini. Hari ini tuh cewek nggak lewat sini kali, Mon. Jangan sok tau lo. Gua kan hafal rute dia tiap hari. Emang lo kenal sama dia? Ya kenal. Dia kenal gak sama lo? Ya kenal dong. Kemarin kan gua kenalan. Orangnya asik, Del. Nggak banyak ngomong. Gagu dong. Maksud gue pendiam. Baik. Wih, tumben lo, Mon. Rapi banget kayak pegawai catering. Sirik aja lo. Gue mau ngapel cewek gue. Emang ada cewek yang mau sama lo? Ya ada, emang lo. Nggak laku-laku. Iya ya. Gue harus cari cewek nih, Mon. Daripada gue dibilang gak normal. Syukur, Del. Lo sadar. Mon, lo pakai parfum apaan? Kok bau jeruk sih? Parfum mobil. Awas lo ya, kalau minta. Lagian siapa mau minta parfum mobil? Supaya kenapa sih pakai parfum mobil? Gue kan udah bilang, gue mau ngapel cewek gue. Supaya cewek gue nanti nyangka kalau gue datang ke rumahnya pakai mobil. Pakai otak, Del. Kalau kita susah juga jangan kelihatan susah banget. Tapi kalau menurut gue, lo kayak pegawai catering yang habis cuci piring. Kok gitu? Tangannya bau jeruk. Udah 3 jam nih, nggak ngapa-ngapain. Gue mesti ngomong apa ya? Gue bingung nih, mesti gimana ya? Apa mesti gue yang ngomong dulu ya? Mon, Lah, Lala aja deh yang ngomong duluan. Enggak, Temon aja. Tadi Temon mau ngomong apa? Enggak, Lala aja deh. Enggak, kamu aja deh, Mon. Lah, itu cicak. Iya, cicak. Emang kenapa? Enggak apa-apa. Lala suka cicak? Enggak. Emang kamu suka cicak? Kadang-kadang. Lala, nice to meet you. Maksudnya? Bagus to meet kamu. Oh, makasih. Del, masa gue pacaran sampai 3 jam cuman ngomongin cicak doang? Kencan yang aneh. Del. Apaan sih, ah? Lu bantuin gue dong. Gimana caranya supaya pacaran gue nggak kaku? Ya lo sebelum pacaran lo push up, sit up, lari-lari kecil, biar otot-otot lo lemas. Gue pacaran, Del, bukan senam. Ya udah gampang. Caranya? Besok gue kasih tahu. Sekarang aja, Del. Gue penasaran nih. Ya gue nggak penasaran, Mon. Ya kan dikasih tau gue, kenapa lo yang penasaran? Lo pengen buru-buru dikasih tahu? Ya iya. Ya udah tidur. Kok tidur sih, Del? Nanti gue kasih tahu lewat mimpi. Bener ya? Iya. Del, Del. Astagfirullah, Temon. Apaan lagi sih, ah? Jangan lupa mampir di mimpi gue. Lo aja yang mampir ke mimpi gue. Mimpi aja males lo. Mon, supaya kencan lo lancar, lo harus ngikutin setiap omongan gue. Ngerti nggak lo? Sip. Del, Lala datang. Silakan. Terima kasih. Lala, kamu cantik sekali malam ini. Lala, kamu cantik sekali malam ini. Makasih. Yes. Malam ini cerah ya. Kayak hati saya, ngeliat kamu seneng banget. Malam ini cerah ya. Kayak hati saya ngeliat kamu senang banget. Makasih, Lala juga senang. Kalau saya perhatiin, kamu seperti artis. Kalau saya perhatiin nih, kamu seperti artis. Seperti artis siapa? Anjrit tikus. Anjrit tikus. Apa? Tikus sialan. Lu tikus sialan. Ntar gue masukin got lo. Mau kemana lu setan kecil? Sini lu gue hajar lo. Nah, di sini lo rupanya tikus jelek. Awas lo, jangan kemana-mana. Nah, di sini rupanya tikus kecil lo. Awas lo, jangan kemana-mana. Abang! Dasar anak gila. Gua bajak-bajak, gua jadi perkedel lo. Kabur lo. Mana ya tuh cewek? Biasanya jam segini dia lewat sini. Hari ini tuh cewek nggak lewat sini kali, Mon. Jangan so tau lo. Gua kan hafal rute dia tiap hari. Emang lo kenal sama dia? Ya kenal. Dia kenal gak sama lo? Ya kenal dong. Kemarin kan gua kenalan. Orangnya asik, Del. Nggak banyak ngomong. Gagu dong. Maksud gue pendiam, baik. Pendiam itu belum tentu baik, Mon. Lo kayak nggak inget kelakuan lo waktu sekolah aja. Lo juga pendiam. Diam, diam. Tipek gue hilang. Diam, diam. Bolpen gue hilang. Diam, diam. Bau. Kenapa sih lo seneng banget ngomongin aib gue? Untung belum ada tuh cewek. Kalau udah ada, Ya gue samperin. Nah, itu dia. Gue bilang juga apa? Sorry Del, gue tinggal. Ya, gue ditinggalin lagi. Halo, Say. Kamu yang kemarin ya? Iya, masih inget aja. Punya waktu nggak? Lagi nggak sibuk kan? Enggak kok. Duduk yuk. Ada yang saya mau omongin, penting. Iya deh. Mau ngomong apa sih? Kayaknya penting banget. Saya mau ngomong, saya suka sama kamu. Sebagai bukti kalau saya serius sama kamu, ada bunga buat kamu. Gak tau diri banget sih. Ngaca dong. Masa gue mau pacaran sama tampang pas-pasan kayak lo? Mana kere lagi. Sorry ya. Dewi, balikin dong kembangnya. Nih, ambil. Sialan, gue ditolak mentah-mentah. Lihat nanti kalau gue udah mateng. Kenapa lo, Mon? Gue nembak tuh cewek. Ditolak. Sorry, Del. Tuh cewek ternyata udah punya cowok. Masa cowoknya mau ditinggalin? Gue bilangnya jangan. Gue kan nggak mau, Del, ngerusak hubungan orang. Alah, gue denger. Lo ditolak tadi. Ya kalau denger ngapain lu nanya? Kenapa, Mon? Dasar tembok, nguping aja. Udah tenang, Mon. Lo kayak baru sekali ditolak aja. Justru itu gue bingung. Kenapa ya gue nggak pernah diterima? Lo pengen cinta lo diterima? Ya mau dong. Isilah titik-titik berikut ini. Cinta ditolak, Dukun bertindak. Kamu pasti ditolak cewek kan? Mbah salah. Yang ditolak cintanya bukan saya, Mbah. Tapi teman saya. Oh, Mbah salah tunjuk. Kalau ini sih pasti ditolak. Habis jelek sih. Mbah salah lagi. Kalau dia sih bukan jelek, Mbah. Hancur. Makanya kalau ngomong melek, Bah. Nggak usah sosokan merem. Nggak kelihatan jadinya. Tapi tenang, tenang. Semua bisa diatur. Mbak masih punya mantra impor dari Cina. Paten. Boleh juga tuh, Mbah. Berapapun biayanya, saya bayar, Mbah. Yang penting cewek itu tergila-gila sama saya, Mbah. Iya, pasti bisa. Cewek itu pasti tergila-gila sama sampean. Apa kamu bawa sesuatu yang pernah disentuh olehnya? Ah, bawa, Mbah. Ini. Malahan saya dilempar sama ini, Mbah. Coba Mbak lihat dulu.